Avustralya'nın tropikal ormanlarında yeşil ağaç karıncalarına çok sık rastlanır. Kolonileri yarım milyona kadar ulaşabilen tamamen işbirlikçi bu sosyal böcekler yuvalarını yüksek dallardaki yapraklardan inşa ederler. Küçük boyutlarına oranla karıncaların kasları daha büyük hayvanların kaslarından çok daha kalındır. Miligramı miligramına çok daha fazla güç üretirler. Eğer insanların kasları karıncalarınkiyle aynı ölçüde olsaydı başımızın üzerinde bir araba sallayabilirdik. Büyük işçi karıncalar yuvanın dışını birlikte örerler.